Kan ikan. Yuk, ini kita mau unboxing sesuatu yang baru, yang gak mainstream. Masih segel ya? KPU cow. Perjalanan jauh loh. Perjalanan jauh dari Jakarta Barat ke sini. Ini naik busway cow. Naik MRT mumpung gratis. MRT. Mana peraturannya anjing? Ini dilapisin koran, korannya basah. Wih, ini kura-kuranya. Lucu ini. Galak. Dia mangap. Oke, jadi oke, cacingnya ada, Cacing. Ya lidahnya lidahnya tuh kayak cacingnya. cacing nang. cakarnya ada, ekornya panjang, sehat ya. Ngeri juga ya, kecil-kecil. Tuh taruh coba. Coba cal. Mangap mulu lu. Nah. Ya, nikmati rumah baru. Jadi tuh dia tipe apa cal? Dia tipe predator. Lumayan basah. Ini batunya terlalu banyak ya gocel tuh. Enggak, emang dia hidupnya di air ya cal? Yang hidup di air Sih sih. juga tahu anjir. Batunya kebanyakan ya. Iya situ kebanyakan anjir. Nggak bisa nyelam banget ya. Orang ini gede-gedenya. Ini namanya alligator turtle. Snapping turtle lagi. Bukan alligator. Iya, alligator snapping turtle. Oh, alligator snapping turtle. Turtle. Kok dia nggak mau makan sih? Dia lagi stres Gue nang. mau lihat juga. Dia tipe makannya tuh dia diem doang, Nang. Dia buka mulut, nanti ikannya masuk ke mulutnya sendiri karena ada. Iya kan tadi ada lidah cacingnya itu nang. Oh. Itu ntar dikira umpan kayak buat trap gitu loh. Iya, ini kura-kuranya unik, Nang. Karena dia gak ngejar-ngejar ikan, tapi ikan yang datengin dia. Tuh. Enggak kayak lu ngejar cewek mulu. Masih belum lapar kali. Enggak dia belum. Malu tapi Ini harganya berapa cal? 950. 9,5. Wis. Umur berapa bulan? Nggak tahu dah. Masih baby nih. Paling baru 4 cm 5 cm nih.